Non dhu abangke All Assam along sitame ticket kehang abangphu abangphi ke hedi record lo. Lapen Karbi Anglong along sitame dak nelitum district along abangke je pini arni anta lason la-anset ke-ong ticket kehang abangphu abangphi ave. Non dhu ke 17 jon bang 17 an aphai ticket kehang abang do. La jongsi langdamlo pulote kopiloma monit atum aning kethe, party angbong ta non dhu ke haivekpo pu hedi. Halaso kelangdam kachinidam ajoine si monit atum ke non dhu abangke la-anset ticket kehang abang onglo. Lapen itum abangke grassroot pen top level an tame completely non dhu abangke kechesik pensi dolo, lapen fully prepared lo election party abangke. Pini penap anta chot la nangdengsi itum abangke dolo. Lahelo nelitum abangke kechesik abang alam aputhak ke. Kecheng pen tame ne ke kipulo je party pangtangji, party aphansi pangtemji. Lapen chu kedamtang tarik 20 anta hedi ticket abang neli hangdunde. Lapen kehangde karon tame party aphansi time chipipo, lapen dak nelitum along long thom do, along tin ta pahai-etji, lapen ha grassroot rong ajo anta lutchok ansi kam klemji pu ajoine si ne abangke election pathudunde pu kipulo, office tame chudhu Dengaon lo Gaurav Gogoi kevang ahut je party a-president atum abangke, labangke mandatory lo je ticket hangdun nangji. Pi apot ta hangdunde. Laso jitu avet kepa-ongji lapen aning chepathe seroi aphansi je ticket abangke non dhu hangdunde pu office tame a-date 20 tarik pardet sitame 28 arni an dolang apot ahut jokdundetlo. Ticket nangli kata nangkipon pu tangte nangli ta campaign ta chepathe ni ko. Party kehai nangkokji, lapen state government abangke under the leadership of Gaurav Gogoi a-face pen abangke government form vek nangji apot, aling pen sitame je haivek nangji apotsi pathudun nangkokpo, high command atum jongsi avarsai pi pulote. Assam angkang kilo ta kardom mate si atomon ke jaba mate Congress atum penang an dolo. Tidak, itu mah poro pun tak Karbi Anglong along abang nanglitum Congress pensi chepate versi ma mate nanglitum la 15 opposition party pen alliance pensi dak MLA chepate dun. Opposition party mate jitu non BJP aphan kedobom asorkar aphan hedi, la-an monit aphan kechenek, la-an monit aphan kepasung, monit aphan jitu avarsai pipe pin lapen monit akesung aru kepachechak kedetji aphan mathasi nelitum abangke kadokave pen chelang rapet pensi non dhu election abangke emethang a-self interest jongjong aning kehang an che-osi isivet kengkam chiorsi BJP aphan keparem nangpo pu amatsi nelitum kedamji lapen angsong pen high command atum pima decision ke laso atengsi nelitum choi. Nanglitum national political party lo, Karbi Anglong along nanglitum Congress pen ajakong det pen ke bihar jak umti non adiu abangke jutong nanglitum alliance aphan kechekoi dun lo. Laso alam kali, rat atum pilo aning kehang. Congress atum non ingtangpiklo. Office tame itum ini chepathethe. Je anuttin sitame isi Karbi Anglong arat puno All Assam along sitame lang-etlo je rat atum kiri pilo. Rat atum aphan kejoi keji kopilo. Rat atum aphan kematha kepasung jokplotji kopilo. Je, oh, alternative avelo, lahenlo, alanglitum ta rat akesung aphan pajokji aphansi isivetlo apot lale kengkam chior do nang. Ko halaso kepapuji aphansi nelitum mathaji. Jongjong ene chepatheji pu alam abangke dak ke nelitum non dhu abangke mathathe. First objective lo je BJP must be defeated for the good of the people of Karbi Anglong and Assam as a whole. Lahenlo. Seat, nanglitum alliance do tangte seat ke jari ni ko. Nanti Congress ta nanglitum non mat kodak dak LA alongsi nanglitum demand alongsi mate nanglitum ning kehang. Non pini arni an ke hedi. Alliance lahai alam declare lelang apotsi, konat seat ba declare lelang apotsi, dak West Karbi Anglong alam abangke bang hadak president dolo. East anatthu abangke ha Kikoi Howraghat pen sitame bangphli abangphu kehang abang do. Lapen ladak Diphu pen sitame bangphli abangphu kehang abang do. Lapen ha, jitu netum Bokajan pen abangke bang nerkep an kehang abangphu do. Laso apotsi ladak abangke non abangke along tin sitame Congress atum ke non ma ke je kitisik pensi kedo. Lapen high command atum ajat decision apak kami pi sitame netum ke pahaipo lapen BJP aphan parem dek nangpo lahenlo. Nangli ticket kehang dun alo kejok dun abangke kolo ke aja ke Bokajan ma? Bokajan athema haladak ke chudun ne highest lo all over Karbi Anglong NC Hills pen pangrum-et sitame 42,000 above pensi ne hadak ke lo. Haladak si ne non sitame kejok dun la apor dam-et aphi sitame time extend ahut hadi, hala tu kejok dun. Hamphai Kalita mate kelong dun ke angdeng abang atum la, ne nangthan dun, mane latum longle dun. Latum. Non ako ke bang 17 do mati di, bang 17 aspirant an tame alangtum jongjong pen, alangtum ko-an a-capacity ko-an arlo kedam pen tong bang ke lagi ne, lasi netum abang ke non amat ke laso alam abang ke netum comment pipelo, everyone is fit to be a candidate. Labang throksi amen abang than. Lason bong mesi long bong madu dana sudah kena amen abang than. Kodak abang la? La bang throksi la East along abang than. East along abang ke dak haladak jitu netum, kikoi, Howraghat pen abang ke aphrang abarim MLA mate CEM Joyram Engleng dolo. Laso aphi abang ke aphrang 2021 contesting candidate Sanjeev Teron dolo. Laso aphi abang ke non het jong Delhi along kejoin dam Doctor Tokbi. Hala tame haladak kehang dunlo. Lapen hadak kehang duntu abang ke youth adon pen Rustom Lekthe kehang dunlo. Lapen dak Diphu abang ke jitu ladak itum a-General Secretary Administration do, Hukleshwar Bey hang dunlo. Lapen itum APHLC along a-Secretary Mohila hoi pen Purnima Ronghangpi abarim aphrang ACD Minister atum Ronghangpi hanglo. Lapen aphrang ladak, abarim DFO Puding Terang hanglo. Lapen ladak ako hala ex MLA Hemsing Tisso hanglo. Lapen haladak Bokajan abang ke, 108 Bokajan abang ke hadak ke ACS officer Bhogeshwar Shyam hanglo. Lapen hadak Ranjit Hanse lang hanglo. Lapen haladak Pratap Rongphar pu hanglo. Lapen haladak Sotro Teron, dak itum, General Secretary Administration hanglo. Lapen haladak ke Longki Timung hanglo. Lapen haladak ako neli amat tame jok unlo. Lapen haladak, Rengma, Aising Rengma hedi. Hala Joyson Aising Rengma hala ta hanglo, bang throksi. Bokajan along highest lo bang throksi. Bokajan along highest lo. Lahenlo, pini jitu netum election aphan preparation ke. Non ite labang ke pangdak ite lo alanglitum ani kehang alam abang ke. Kon dia kata ke betul ite. Bokajan pen abang ke pen kon terong, pen ambi pen ke betul. Alangtum jongsi kethom a-seat, seat ida tangte, Congress chok kali kape opposition party des lang. Non hini pen chok seat kata ni sini sini. Ladak netum thang puthai ave, bang isi regional party, lapen alangtum ta ning kehang chepaklang, chepaklanglo. Lapen nelitum ta non amat ke, asitin homosti East West puno, asitin homosti along tame itum candidate ke fully tied up lo, do-et lo, ilong bak ta kave pu adim ave, lapen ilong bak ta kehingno dakji pu ave. Nelitum along issue dopik mati. Laso pusi, workis tame ladak mo angsong itum kechingki chethan pen kepachetong pen hedi, nangli ning chibi na, je rat aning kehang alongsi Karbi Anglong District Congress Committee ke non abang ke kengkam tiya ke.